Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensemi aprang sinil hinpen kardon pajrik lo kardom. Pini Karbi Longri Abirta pithan pon jibang nili thare jit kramsa non birta thepi langpon eksinam. Engdeng phokep Karbi sun misurong aji ketalon panalong India President Jan.10 dunjipu pen ajok pensi lunkan ahong jaya din puthot kilar pontu. Dokmoka police station ke parlopot angkang along ihum atrak ahiring tangrak pen lang royal long kiklo. Karbi Long Thomas Council Tourism asai kamatu ben sepatu rupi ponsi kecengsi cycle kebek kesepati ajai mek kedeng pon. Hula open stage along Karbi India Tunis Youth Council atumpen harangkia maika ni pon. Non puthot birtang ton pen lang pon eksinang. Arkoi ni phai kep arni Karbi chutanga song tripia tumpen methanga sai hemlong pherengke mai kanipon labangso pherengke ama long Karbi chutanga song tripia mai pu Chandra Singh Kro pen kaning je pona tengki dipu tarang so Karbi chutanga khlamlong engdeng phokep Karbi sunim surong aji mari sertalen katalon ponji Arkoi ni phai Krit Roxy ani India President Draupadi Murmu nang chitong dunji lasi India President pen lam ke jai ponji ahong jai along bangki India a President bang be enkont majok sme adim klong sebi damdong lepu lasu protocol ke ko ajok pensi Arkoi ni phai Krip hola pen ki Chris Rikep ani anki rock band pen jenglok nongdam ka thangklong lunsu pie tum phan ka chuphat pon ansami dipu mile pho lords ti ahong jai mate side complex along nihang rong thi along pensi direct pon chudang kok pupusi Karbi jutang asong tri pia mai pu Chandra Singh Kro pen pachini pon tre hini pen otang te ni tum dak kadu ko be mirjeng tum anti deng kon cheng pon fit po la pen krisir ke pan du po sta la song bo get henai in Karbi khe pan ke la ke India President ke Karbi khe Karbi am phang long ke bang cheng po la ke koi Krit Roxy ani si ladak India President dak ke bangji na amen pe pinangan kecisi kecitang ke klan ke dampon asap u kecila konong sa doko ate India President mupute pe asam India long bangke ke thena ye protocol se hala so protocol bhange madu dar kan madu da pate pe bole to India a President ke bangji adimlo late bok serai ke ajat ahong jai da bime India President bangge tik pendam de tik bulotang te Ladak mangke hala nifai krep hopen Krit Roxy ana bangke un pulo tang kala India President bang ko ma de miso ejon da damong yan na pange ka prek pin na sang teng teng ada bang kado ka bela President House law Rashtrapati Bhavan pensi bana control bolo basini dum kala kala ada militum ke paklan pontang ada national dan state international pinangan ben ke Johan do hala ya ben dum han along ka prek ka terek ponang ko alam tidak do ko kada kan lo la bang militum ke ongdung la so ke thimu chot sa ben bang ke hala da lor chutia hong jai militum tiar pon lo la bang hala da pas mile hala so adim long si la ke lor chutia hong jai stadium lo ada si lor chutia hong jai po si hala da ko na la tum ka we Karbi risun misurong aji ketalon pon along sami kelang dunja ra do an sami mithang pinding sompot pen kaching thang pen si alir cham ki pi dunja phansi konchen bang bede singrong pi pen puthot pachini pon thu pani tenga dim lo pot pang tang dim lo posi jase me pet do ana Karbi swalo no supin sonon so jangno tine pelo undang te mithang a pinding sompot pen to bang sonen mesenji ching thang nang ji supin so tun puta jalla be pusita poe pa ka ching thang no sonen mesenji be tu ma thang Arkoi ni phai kep ani ihum dang kripli atrak AS02 E5822 Dokmoka anat ke dam bom ahut Dokmoka police station ke parapon lang hinpen par chat alang royalong labang so truck bang ihring tang rak pen lang royalong kludam choklo truck ke warabang pubang sabi ahring tang rak pen aring husu pon nang koklo tong sekot pen tong mokara kom sakia tumpen labang sopir talong si tong sekot pen adim aklong anpali dam si truck driver of hunt sigelang hem anpon si selang pon lo
labang so truck seme lang royal kluchok pu boy fit seme truck te warabang pu bang ko pai ke mesena jok si apran bang ki jok chidlo dok muka rai kom sakia tumpen labang so truck te warabang pu lapen truck phan seme chipari deng pon si sai ron teng pen klempon lo Lakhain ko rapot nilip MC consent sige parlopon angkang chukhela open stage along arkoi ni phaikep ani ada por phaikep apor malom Karbi Indigenous Youth Council amaipu bilison terang lapen ari sang ho tumpen phrengke amai kanipon labang so phrengke amalong sa maipu bilison terang pen kaning je pon atengke arkoi ni phaikri si ani riburi recreation parks along Karbi aron barim risunim so amai mahange ba thek ani sami pangdak ponpo lapen labang so ni sami si akli pon si mai sami pangcheng ponpo kedam teng arkoi ni phainer kep arni Karbi aron barim armu chingruma mai pi pachun jia phanet kachipadu ga bang phuchi pa convener kangjang terang phan sami churupa jirpon lapen ke tirika mamai pu konchun bang lapen Karbi lo tamas konsiam Dr. Turam no hang semen alangli ning atlong pen ka churupa jirpon lapen non ke bang ji thang achiklu aphan sami winter youth retreat amai pi padu ponji aphan sami ongdung arar tumpen kachitu dun ji aphan sami alangli hin pen puthot pa chini pon thu bini pherangke mai kangni bangke isi tumla aron barim risunim so tum kedam tang ta winter youth retreat po Dwar Banguri Hawar Daithor Ministry damang si padulo sahala dak ke padupen mipik ang thek chelong se akunon adun thu risui jang atombang risunim so tumbang tum chingrum tunang lapen lutum Karbi po kimo putha alam hu chitham tu sinang po proposal nang epi bang dupik lo lase akunon ke padu thuji lase pini rangke amai kepha kangni bangke kado gawe aron barim Resunim so tumpani si kapachini arni lapen ke adim bangke jongdak dalang asi thang achiklo winter youth retreat padu thupo lasi halaso ka paduji aphan ahawartin aron bare resunim so klendung klesar po penchenglok kadu kawitame kachesik mek pen ke duya phansi pachini poniglo lapen isi bangke Karbi Indigenous Youth Council labang so bang arko achiklo ni phai krisi hangke thegarani sorni CR clip paduji lasi karkli ja dim bangke recreation park dipu lasi hala solong tame risui nimso tumnang chatong donji phantame phaponlo lapen laso chiklo arko chiklo ni phainer cap arni sta haladak ekdom mi pik isi ang thek tum chelong ponlo haladak nangke kurjon chipu pepen nangke amukale nangke lasonle puthang alam ki lampong awi pin pensial dak klem dam ponlo si hala solong ke klem ke dam ponalong ningkarong tumta dupik lo lapen armu chetong ta dolo lapen ningching sampik lo lasila solong ke hai Dr. Tulira rong hang CM Karbi lo tumas council alangli kaping khada teng pen lapen hala dak amai pu tirika amai pu kongchun ba tum arpu ge pe ten pen chief convener akhai kangjang tirang alangli ke klem kedam cepat dupik lo lapen ka doka we ke klem kedam ahin kaching ki ke parpu ke ake hai kanjang terang ikhen lo alangli Karbi Indigenous Youth Council long sita abidi sarlo la selang lipan nutum Karbi aron barim risunim so mai ahin petalang lipan ning klar sap penang lipan churulo lasi pachini tu ele thot ar thang achiklo arni bangke nilutum pinap mate ni phai krisi ar ko chiklu si pangdak po adima bangke longni kachithi do isia bangke ilo adim bangke Dwar Banguri dak Daithor lo man lapen isia bangke lang phera long si kapaduji podim do lasila hiniang bong isile si adim ilong le long dim si dak padu ponipo lasi kadu ka ve phantame ini pherangke mai long pen pachini poniglo lapen ladak kachirap kachetu jia phantame bang putin phantame chuning riglo mesan pen ke patin ponlong jia phan lapen ni phai ner cap arni kacerap kacetu atum an seta non la winter youth retreat along tame cerap cetu pet jia pansino tum phanda chuning riglo lapen ke kedam ke wang kadu ke vianta pu mena le chichik chidang pononang nona duho bang ke risu nimso tum se ongdung ke kapanong poniglo Karbi risunim sorong aji engdeng phokep mali sertelin katalon pen pachi dondun pensi Karbi lo tamas council tourism asai kamatung pen spatir pi ponsi ketching si cycling ke spati ajai mek deng ponlo art coin phai kep ani ada por phai throga por malom pen ritesh inhi pensi labang so cycling spati ajai mek stami ingpu ponlo
labang su cycling sepati pon along Assam state pen Chenglok Nepal Manipur Arunachal Meghalaya lapen ka prek hilubing state pen semi labang su cycling long sepati pon lo bangsu cycling along Ronel Khadapar Manipur pen kechingsen nong chapalong pon si trophy lepen tangka Sri Pocket ban chapalong pon lo adon tu Meghalaya pen konbir zon tangka Sri Thongke ban chapalong pon lo lapen ingdeng ke thomandong e labang Arunachal pen tasna dera si chapalong pon lo lapen ki junior category pen semi bang pipan engwai pon si em retias hi lapen ki KCS amaipu Chandra Singkru adideng pen si nong e pajir pon lo cycling ke vek seperti aja max temi ki mesen sport lo non owi ki mi tum semi cycle ke vek tumbang ani hang topik lasin lo hai owi ki mi tum phan ani parung bonji lapan ani ki pathi pon thuji phan si labang su siding pon lo laban ke bang silang aning kan hut bang ke cycling ke vek seperti aja mek bang lapon si pathi pon thupu busi em rites ing hi pen ningji pon Along itum dak tek long lo je KYF amen pen itum social media long pilo apen Karbi long autonomous council nili department tourism department nili tum support dun pen pini nili tum pachun pon tek lo lasi kiching si ang deng penta isi mesen ha message si dam lo lasi kebang ji arni sitamelo nitum aningkan wang sitamelo lo so competition abang ke nitum lang pon thu po lapen amso se pame phan nitum claim pon po lasi non sitamelo riders atum Nagaland pen ta wang lo Manipur pen ta wang lo lasi pathe muchoji ke claim pon dhui phan lasi committee sitamelo nitum ke seng pon ji chisik pon lo lasi kebang ji arni sitame kadu KCS anang support dun lo lapen itum Karbi Long Autonomous Council Chief Executive Member Tuliram Rohang alangli nang support pen si nilitum claim pon tek long la sir nang letum la lapson cycling racing nang letum kopi kamat hatin si lapson kedeng pon sir mane dak oi kimi atum han tek long si menang atum cycle aning dog do la pen menang atum ta hong dak competition pen dang lo la salangli tum pen la ning ke hang atum sitamelo wang lo la pen chingwai chingsai pen noni tum la kiching siang deng sitamelo dak local sitamelo participant la si ituma longta menang texer non ubi kimi do la so platform pipon pen mo alang tum samelo pirtheng kang long jong si alang tu chepati dun long lo pro de Karbi long phanta nong nambang ne wang mis do hong pen do Nepal pen do karan Bangalore pen ta do pu Manipur pen ta do lasi hong pen ta menang alang litum all India level sitamelo menang competition long ke hai tum sitam dak nang don long sir kecepatan yang kang ikut salah letum kan racing ki 1 kilometer la se dak 5 kilometer 5.3 kilometer do la song bong sitamelo no thing pi ben samelo aber punangi sun ka do beta do la se asap so rough and tough la son ta do la se keching silo pot monon pi an so se rough and tough adim tamelo itu malong magi inglong ari ta do menangan itu dak sports event bang itu dak patun biunji sih pini dak adu we 45 ni do dak lokal tum ta ni hang do la se claim pon pon angli tum le nang support dum thulote pini Karbi Longri Abirta ban ke lan pan sikang ton pagilo do me thang me kardom